Hello, aji tu Pagla Nodi, Dimapur la Pagla Nodi sabole jai ase. Ahibi, dikhai dibo. Nodi tu etu ase. Ami dikhai dibo. Etu upor ase. Aru etu niche jaise koile, cameraman ami ke follow kuribi. To etu phale jaise koile, light yate niche jaise koile, lead to retail. Aru Showuba bridge hobo. Aru etu jaise koile, etia ami Chumu phale jai. Aru ami ekta apni khan ke janai dibo. Pagla Nodi koile jana manu nimite tu sob jani ase, eku nohoi hoile bi. Najana manu nimite ami koi ase, etu Pagla Nodi ase matlab tu. Yate eni chokra, jawan chokra khan kunba etu nodi laga osor te thakia khan ke ekta important ekta janai dibole mon ase. Ami etu nodi etu osor te thakia manu ase. To hodai sal June, July pani season aise koile, jawan chokra khan, student khan pani khilibole aha khan tu hodai sal pani season te tu yate dubi thake. Etu pra etu ami ekta apni khan ke especially ami la side pra request kuribo mon thakia tu, student khan, jawan chokra etu nodi osor te kiman ase, nahole kiman yate ahi kena pani khili ase, nakhilibi de koina ami ekta request kuri ase. School chuti kuribi, bhal pra ghor pra kusol kuri lobi aru study kuri lobi. Second te baba ama ke ekta request, etu Pagla Nodi osor te kiman chokra laga baba ama ase, etu nodi te pani season te najabo nimite apni khan bacha khan ke etu bhal pra sikhai dibi de koina janai di ase. Nodi tu apni khan dikhi ase, sabi dangor bi nohoi de, hoile bi ketia pani season ahibo, etu nodi te tu chokra khan pani khilibole aha khan tu muri thake. Every summer te yate tu chokra khan tu dubi thake. Etu pra suka season te ahile bi eku nohoile pani season te tu chokra khan kiman chokra ase, kiman garam hoile bi yate kusu kuribo nahibi, etia tu pani season shuru hoise. Najani kena yate tu manu accident kuri thake. Etu pra next time te apni khan nodi te kusu kuribo mon thakise koile nijor ghor pra kuri lobi, hoile Pagla Nodi te tu nakuribi de koina apni khan ke janai di ase. Aru etia ami cameraman ke follow kuribi, olop dikhai dibo.